Ил медицинаһы замандың көтелмәгән талаптарына ышаныслы яуап бирә ала, дип белдерде Владимир Путин үзенең сыгыштарының берәһендә. COVID-19 ысынлап та тәү чиратта медицина хезмәткәрләренә зур һынау булып торды. Мәкерле сирде тап улар алгыһыҙлыҡта ҡаршы алды һәм вирустың артабан таралыуына юл ҡуйманы. Үткән аҙнала республика үҙенең геройҙарын тәбрикләне, табиптарҙың хеҙмәтен юғары наградалар менән бүләкләне. Һаумыһығыҙ, эфирда интервью тапшырыуы студияла Гөлсимә Иштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Рәсәйҙең иң юғары медицина наградаларының береһе Пирогов ордена кавалеры Өфөнөң Дим районы клиник дауаханаһы баш табибы Фәнил Шәмиғолов. Фәнил Булатович, һаумыһығыҙ. Хәйерле көн. Тәүсиратта һеҙҙе был юғары награда менән ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ. Эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ һәм эшегеҙҙең һөҙөмтәһе һәр саҡ уң булһын, пациенттарығыҙ һәр саҡ сәләмәт сыҡһын дип теләйбеҙ. Рәхмәт. Бына тәүсиратта моғайын актуаль мәғлүмәттән башлайыҡтыр. Бөгөнгө көндә һеҙҙең дауаханала күпме пациент? 1 апрель иң беренсе булып беҙҙең республикала һәм Өфө ҡалаһында таж вирус менән ауырып киткән пациенттарҙы ҡабул иттек. Шул әлеге 3 ай эсендә беҙҙең клиника аша 450-нән артыҡ пациент дауаланып сыҡты. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы алар араһында мәрхүм булып ҡалғандар да булды инде. Һәм шуларҙың эсендә шунан башҡа инде 170 беҙҙә ауырлы ҡатындар ятып сыҡты һәм 70 бала олар таптылар. Алар бөтәһе лә тиерлек шул таж вирус менән зараланған киләсәк әсәләр инеләр. Ысынлап та һеҙҙең дауахананың төп үҙенсәлеге һеҙ коронавирус раҫланған йөклө ҡатындарҙы ла ҡабул итәһегеҙ, шулай бит. Тимәк, уларҙы һеҙ тулыһынса дауалап сығарҙығыҙ. Әлегендә беҙҙең балалар табыу йорто, ул айырым биналар урынлашҡан, 4800 квадрат метрда урынлашҡан, һәм ул бөтә республикадан шул таж вирус менән ауырып киткән сирле ҡатындарҙы, ауырлы ҡатындарды беҙгә килтерәләрне маршрут буйынса, республиканың һаулыҡ һаҡлау министерствоның приказы буйынса эшләнелә һәм онда беҙгә ныҡ ҡыҙыу ғына эшләргә тура килә. Әйтеп үтергә кәрәк, ошо 3 ай эсендә андағы беҙҙең 17-12 медицина хеҙмәткәрҙәре һәр 6-нчы сменала эшләп бөтөрөп баралар вахтала. Һәм улар минең уйлауымса уникаль тәжрибә тупланылар. Әйткәндәй, вахтым соломан эшләй башланыҡ. Тәүге вахтыға һеҙ персоналды нисек һайланығыҙ? Ҡәҙимге дежурство алымы менән эшләй бит инде табиптар. Бына шул дежурствонан килгән сират буйынса киттеме, әллә махсус рәүештә айырым белгестәрҙе һайлап алдығыҙмы? Иҫкә төшөргә кәрәк, марттың аҙағында, йылдың башында бит Ҡытай иленән, Ҡытайҙан һуң Европа, Европанан һуң Америкаға күсте бит был таж вирус Сирия. Шунан һуң беҙҙең Мәскәүҙән һуң где-то 1 ай үткәндән һуң беҙгә килә башланы, унан сирләгән кешеләр, сит илдән күп кешеләр ҡайттылар. Әлбиттә, ул ваҡыттағы бөтә кешеләр иҫләй, бөтә республикага уйлап торҙо. Бөтәүҙән ныҡ ҡурҡайныҡ ул сирҙән, һәр бер самолетты, поезда ҡаршы алып, медицина хеҙмәткәрҙәре, таможня хеҙмәткәрҙәре, полиция битендә хеҙмәткәрҙәре күп эштәлеләр. Республиканың етәкселәре нисә указ сыҡты, айырым битендә указлар төрлөләндерҙе. Шуның эсендә медицина хеҙмәткәрҙәре үҙҙәренең эшләгән эштәрен, үҙҙәренең урынын тапты. Һәм шунда беҙ дә иң беренсе уларҙы ҡабул итергә ҡаршылағанда, ул пациенттарҙы ныҡ тулҡынландыҡ. Сөнки эшләп торған беҙҙең травматология, хирургия, гинекология, терапия бүлектәрен ябып, уларҙың урынына инфекционный госпиталь асырға тура килде. Балалар табыу йортонда әйтәһе лә юҡ. Анда бит инде энергия сығырға, икенсе булырға тейеш, саралар үткәрелергә тейеш. Шуға әҙерлек эше күп алып барылды. Онда беҙҙең һаулыҡ һаҡлау министерствоның урынбаҫарҙары, министр үҙе, Радиф Харис та үҙе килеп беҙҙең республиканың етәксеһе минең ҙур рәхмәтләрем, айырым рәхмәт итеп үткән килә. Сөнки уның әлеүгендә беҙҙең республика етәкләүе беҙҙең өсөн мына ошо сирҙе еңсеүҙең 50%-тан да артығы уңышы аның арҡаһында килеп сыҡты итеп әйтергә. Сөнки унан гел һәйбәт контроль килә, ул ил беҙгә бик ҙур ярҙам күрһәтеп торабыҙ. Һәм беҙ пациенттарҙы беренсе ҡаршыларға йыйынғанда ныҡ тулҡынландыҡ. Сөнки бөтә республиканы йыйып алырға тура килде. Иң көслө анестезиолог, реаниматолог, терапевттарҙы, үпкә шешеүҙәрен дауалаған, пульмонологтарҙы, инфекционисттарҙы, анда әйтеп әйтергә кәрәк, иң көслө специалисттар шул сменала йыйылдылар. Һәм улар эшләп сыҡҡандан һуң үҙебеҙҙең хеҙмәткәрҙәрҙе, үҙебеҙҙең табиптарҙы, үҙебеҙҙең поликлиниканан, үҙебеҙҙең стационардан уларҙы индереп, уларҙан өйрәнеп, хәҙер үҙебеҙ һуңғы сменаларҙа үҙебеҙ алып барабыҙ.
Демәк, тулғанса үҙегеҙҙең хеҙмәткәрҙәр менән алып бараһығыҙ? Тулынсақ килеп сыҡмай, әлбиттә. Беҙ һанап ҡарағайныҡ. Әлегендә 356 кеше үткән беҙҙең эшләгән табиптар, урта медицина хеҙмәткәрҙәре һәм санитар уровень хеҙмәткәрҙәре. Шуларҙың 200-дән артығы беҙҙең үҙебеҙҙең клиник дауахананың хеҙмәткәрҙәре, ҡалғандары ситтән килтерелгәндәр. Һәм дауалау мәлендә нинди алымдар ҡулландығыҙ? Был бик үҙегеҙ әйтеп торағыҙ, мәкерле сер бит инде ысынлап та. Әлегендә әйтеп үтергә кәрәк, ул сир беҙ көндән-көн аны күҙәтәбеҙ. Күп кешеләрҙе нисек сирләгәндәрен, нисек улар зарар күргәндәрен күргәс, беҙ аптырап торабыҙ әлегә һаман. Сөнки уның еҫе лә юҡ, күренмәй ҙә, күҙгә лә тотоп та ҡарап булмай. Шул ваҡытта һау ултырған кеше һинең ҡашында ултырған ул мөмкин сирле булғаны. Сөнки симптомдары беҙ вирусны итеп һаналғас, уйлайбыҙ инде кеше сөскөрә, йүткерә башлай икән, күҙҙәре йәшелләнә, башы ауырта икән. Улар бер нәмә лә һалмай. Тик торғанның температура һипләп кенә кешене күтәрә башлай. Шуның тын алыуы ҡыҫыла башлай. Шуның үсеп ҡарағанда сатурас тиҙәр бит. Кислородтың шул ҡандағы уровень тикшерә бит. Ябай ғына аппарат менән. Шунда ҡараһаң, шул һаны төшөп бара. Кеше ипләп кенә температура бирә. Температура ла юғары түгел. Шулай алып ҡарағанда мәкерле сир. Һәм ул беҙгә дауалай башлағанда беҙгә медицина хеҙмәткәрҙәре беҙгә төплө генә кәрәк дауалауҙың ысымдарын ҡулланырға. Улар әлбиттә мына ваҡытлыса рекомендация тип аталды Һаулыҡ һаҡлау министры Рәсәй Федерацияның 3 мәртәбә сығарҙы, 4-нче версияһы сыҡты. Улар да анда временный рекомендация. Демәк, вирус үҙгәреп тора. Үҙгәреп тә тора. Икенсе яҡтан рекомендациялағы дарыуҙарҙың төрлөләре төрләндереп тора. Сөнки конкретно гына ошо дарыуҙы сығарһағыҙ, ошоно эшләһәгеҙ, кеше һауып китә торған әлегендә дарыу юҡ. Сөнки был вирус әле ентекле, өйрәнелмәгән һәм уға ҡарата вакцина ла уйлап сығарылмаған. Өйрәнелмәгән, вакцина тураһында ла әле күп эштәр алып барыла, беҙ сит ил ялмаларын тоже күҙәтеп барабыҙ. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы андай пока яңылыҡтар юҡ. Шулай да республика илдә тәүгеләрҙән береһе булып ҡан плазмаһын дауалауҙа ҡулланыу алымын индерҙе. Бына был алымды һеҙ нисек ҡулландығыҙмы? Һаулыҡ һаҡлау министерствоһы беҙҙең ныҡ ҙур көслө ҡанды алыштырып ҡуйыу беҙҙең станцияһы бар. Һәм анда ҙур ғына тәжрибә тупланған. Беҙҙең клиника ул антиковидный плазма тип атала инде. Беҙ тоже ҡулланабыҙ. Демәк, ҡулланабыҙ. Шулай да бына бөгөн төп һабаҡтарҙың береһе дауаланыусылар, дауаланып һауығып сығыусылар бар, әммә шулай да ҡан плазмаһын тапшырыусылар һирәкте. Кем бына шундай һеҙҙең пациенттар был ҡан плазмаһын тапшыра аламы? Алалар, әлбиттә. Онда уларҙың айырым аларға бар ниндәй аларға булырға тейештәр унда кешеләр. Һәм мәҫәлән, әлегендә беҙ күпме теләйбеҙ, беҙгә шунса бирәләр. Беҙ андай ҡытлыҡ китермәйбеҙ. Шулай да республикала пандемия осоронан алған төп һабаҡтар ниндәй булырға тейеш? Нимәләргә беҙ өйрәндек? Мына бит инде хәҙер һуңғы йылдарҙа, һуңғы күп йылдарҙа магазинға инһәң, ниндәй генә ризыҡ ашамайбыҙ. Беҙ хәҙерге әлегендә рус әйткәнсә Роспотребнадзор уға ябып бирмәй башланы. Ниндәй һау менән беҙ тына алабыҙ, ниндәй һыу менән йыуынабыҙ. Шуға күрә мына ошолай кисеп килгән йыуышлы сирҙәрҙе ҡулға алыу, уларҙы күҙәтеү ситкә китеп торған. Минеңсә, ошо беҙҙең йүнәлеш, ошондай һығымта, ошо афәт менән көрәшкәндән һуң, шул яҡҡа беҙгә күҙҙе йүнәлтергә кәрәк һәм шул яҡтан белемде көсәйтергә кәрәк. Демәк, ошо юҫыҡта беҙ эшләргә тейешбеҙ артабан. Бүгөнгә төрлө күҙаллауҙар, төрлө фаразлауҙар ишетелеп тора. Кемдер әйтә, икенсе тулҡыны булыр көҙгә тиҙәр. Һеҙҙең фекер был йәһәттән икенсе тулҡын көтөргәме? Әле бүгендә мына беҙҙең Һаулыҡ һаҡлау министерствоһының приказы буйынса беҙ кеше сирләйме икән, әллә сирләп атҡан ауырыуҙарҙы төрлө ысулдар менән лаборатор диагностик үткәрәбеҙ. Һәм шуларҙың мына әле һуңғыһы ифа тип атала инде. Онда ҡан алына кешенән, ҡан табырынан, һәм уны айырым методика менән үткәргәндә онда күренә кеше. Әлегендә ул яңы ғына сирләп тора микән, әллә ул сирҙе үткәргән микән. Рус әйткәнсә, һаман да антитела тигән вырапат ителгән булырға тейешендә. Һәм мына шул икенсе яғы һәр көсәйә башланы. Ғөмүмән әйткәндә, беҙҙең арала уже сирҙе кисергән кешеләр йөрөй башланылар.
бессимптомды үткәрәбенде. Шура шул якта алып караганда, бәлки шул яктагы кешеләр күбәеп, сирләгән симптом үткәрмәгәнә, еңелсәгенә әйтеп, һәм башка кешеләр еңелсәгенә авырып, вообще-то йогышлы сирдә шулай күбәергә тиештер, һәм бөтә коллективтә, бөтә Халыктың үзенең иммунитеты була. Булырга тиеш, килеп сыгырга. Шул юл якын булмай микән дигән безнең өмөтебез бар. Шулай да бүген Башкортостанда 5000дән ашу рәсми расланган коронавируслы сирлеләр булган. Улар 5000дән ашу кешеләр расланган һәм көн һайын улар рәтенә самаман 40 кеше өстәлеп тора. Бuna шу яһәттән һеҙҙең тамашасыларга нинди теләктәрегеҙ бар? Әле гөндә әлбиттә, мына битендә кисә генә безнең республика башлыгы ягынан үзгәртмәләр индерде, безнең ошо коронавирус, тажы вируска каршы көрәште нисек дәвам итәргә дигәндә. Анда балалар лагерьлары, спорт лагерьлары асма тору турында әйтелде битендә һәм 65 яшькә тулган, эшләп йөргән кешеләргә, өйдә пенсионерында безнең әйткәндә, пенсион возрастка әйткән безнең граждандарды үзләрен тыюларын дәвам итәргә максат куелды битендә. Һәм шуның өстендә яшьләргә күскәндә, әле гендә был яшерә башлана. Безгә 20-30-40 яшьлек хәзер яшьләр килтерелә, улар сирләп киттеләр кызганычка каршы. Ул яшәрә баргас, безгә шул яшьләр безнең урамда һәр күп йөри. Аларны аралашалар битендә, ул яшьлек тә битендә, уларга кирәк ул. Шул вакытта үзләрен социаль дистанция тотар кирәк. Әгәр дә әле гендә тышта яңгыр кече китеп барганда, ул маскага кию мөһим түгел. Кеше якынлаша икән, очередьме или транспортта китеп утырганда, гомумән әлбәттә ага киергә кирәк маска, битлек инде, йөр битлеге дип әйтәләр инде. Һәм шуны һәмәк саралар күрә кирәк әлбәттә. Ул безне яклаясак. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Һеҙгә эшегеҙҙә ҙур уңыштар теләйбеҙ. Ысынлыҡта пациенттарығыҙ барыһы һауыҡһын. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, һеҙгә Өфө ҡалаһы Дим районы клиник дауаханаһы баш табибы Фәнил Шәмиғолов менән әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Һау булығыҙ.